Gua lɔŋ ala wä tämɛ kɛ nhiam dɔŋ dee kɔn lɛli announcement ni ti nyin tiɛni. Thaban, we see wä nɛ, tɛkɛ message mi ci wä rɔn mi naan kɛ gua tɔn naan pay wä. Message mɔ, ɛn cɛ duɔr post kɛ kui̱dɛ. Message mi cia nɛn tɛkɛ mäc ti nyin ŋuan di ca duɔ̱c. Ɛn cɛ jiök ɣöö nɛnɛ message mɔ. Tiɛtdɛ share nan la yɛn a share ŋuak. Message mi nan ciɛ guädɛ. Ciɛ mi ci tuɔɔk walɛ. Jɛn a kua message kua ilɛ jäkä raar kɛ jɛ ɣöö ji̱n, situation nan te kɔn thi̱n tämɛ, very dangerous. Gɔaa ni wä bi share ni mi dɔŋ bi nɛ kɔn bikɛ lo̱ thɔŋ mi. Mi nan dɔŋ cia share nɛn yɛn a te mac a di̱t nan. Ciɛ walɛ. Just to make sure wä nɛ banɛ nɛ kɔn kam ni accurate information. Can cikɛ bi la wä panic. Kä dɔŋ dee raan wä panic kɛ ta̱a̱ mi bɛ wä thiam ni rɔɔdɛ. Ciek mi naan ca la̱r yɛn in banɛ kulɛ wä kä läri kɔn. Thuk diaal, tin kɔn dɔŋ dee wek kɛ na kä UNMISS kiɛ dee nɛ wek kɛ na wä kɛn diaal ya gɛk. Thilɛ mi te ɣo̱o̱ŋ. That's why if you want mi go̱o̱ri wä bi information bi thop kiɛ go̱o̱ri wä bi duɔl bi share, bi kɔn make sure a ɣöö ram mi share jɛ mi ram mi ŋi̱i̱c ciötdɛ bi la kɔn contact mäth. Ɛnɔ. Bi kɔn contact bi thi̱n mɛ min ci share. Jɛn luɔtdɛ kiɛ tɛ mi ci ŋa̱c thi̱n gɔaa. Ɛn ɛmɔ lär nhiam ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn la̱r yɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö nɔmɔ nin cä nɛn ca share nɛy ti ŋuan, and then cu nɛy ti ŋuan cu the same thing bä. Tɛ ram mi cuŋä lɛ thiec inɔ, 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 kä dɔ̱ŋ ya i̱ thiec bä the same thing. So nɔmɔ ciɛ true. Gɔaa ni ɣöö nɛ banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ save, kɛ good information mi bikɛ wä save. Ɛ mi nhiamɛ nɔmɔ, mi rɛwdɛ, tämɛ situation kä Jubɛ kɛnɛ change. Kɛnɛ change, cɛ ri kɛ min cakɔ la̱r yɛ mi nan, kɛ thaak ni ti kɔn ci wä, ɛn tämɛ kɔ wɛ ba wa kä Jubɛ, kä situation kɛnɛ change. Ŋuɔ̱tdɛ exactly cɛ ri mi nan ci nɛy la̱r yɛ. Ɛn dee Uganda ŋuɔ̱tdɛ is ready. Kɛ dee nan dɔ̱ŋ ciɛ nhɔk kɛɛl ɣöö nɛ, bi wä lɔŋ kɛ jɛ ŋuɔ̱tdɛ ready. On the problem mi a ci la wä tuɔɔk last night nɛ, mi kualɛ wä bä go̱o̱r wä bä ben kɛ jɛ quickly. Ɛ ɣöö mëë cä la̱r yɛ pan, a kɔ cɔl pan, although ŋuɔ̱tdɛ kä, gua̱a̱mɛ ŋuɔ̱tdɛ, ɛ thaak ni da̱rɛ da̱ŋ ŋuan kɔn ci wä mi ruac kɔn nin. Ɛn disagreement ɛ dan ŋuɔ̱tdɛ thi̱n. What happened now ɣöö disagreement ɛ ci tuɔɔk kamä, wur mi cuali Bol Mel. Ɛnɔ, kɛnɛ dee ni ŋuɔ̱tdɛ thi̱n. Ɛn disagreement mɔ. Ɣän min kula dangerous mɔ kula luny kä jɔwä. A tämɛ cɛ jɔɔy ɣöö tɛ gaat Nuäärä, ti are willing, a ɣöö nɛ ba plan Bol Mel, ba execute kɛn. A dɔ̱ŋ gaat Nuäärä ti a go̱r kɛ ɣöö kua push inɔ, based on what we now know. Ɣän kua̱c lɛ kui̱ ɣöö ko gaat Nuäärä tëë kɔn, tëë ti kui̱diɛn ca rɔk ca kɛ bɛ liap ɛlɔ̱ŋ ni. Ɛn tämɛ ca jiö, ram min, ɛn dee wä kɛɛl kɛ dee Uganda, ɛn ca rɔ̱diɛn wä luäŋ kɛ kɔn ben. For whatever reason, I don't know how. Ɛ ɣöö nɛnɛ gal i̱ ɛn disagreement nan te kam, min te kam, Bol Mel, kɛnɛ Paul Nam, ŋuɔ̱t ɛ rep ɛ rɔɔdɛ. But now, kɛ ɣöö Bol Mel, mi kuɛ la yio̱w ti 31 million dee kɔn ɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ ca ka̱m raar, kɛ ɣöö ba Nuääri ba kɔk kɛ, but now cɛ käth cɛ kuany ɛn tämɛ, as we speak. Cɛ gaat Nuäärä ti are willing, a ɣöö ba kɛm a ɣöö nan ti thar wei, a jɛn bi ko̱r kap kɛ ji̱ Uganda kɛɛl ɔ, ɛn tämɛ cɛ kɛ jek. But then, I don't know ɣöö ram mɔ kualɛ cɔl i̱di, kiɛ ŋa. This is what I know now. Kɛ ɣöö puc, Bol Nam, I mean, Paul Nam, go̱o̱rɛ ɣöö mission bɛ kɛɛr ala jɛn. Cɛ thilɛ ɛn information ɛ thiaŋ, thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni gɛr thi̱n. Paul Nam is ready to do whatever it take. Ala ɣöö ɛn tämɛ dɔ̱ŋ ci duɔk, canɛ duɔk kɛ 1 hour, bi wä buay ɛmääth kä ŋa̱t däŋ, kä Jubɛ, kä ɛn information mɔ, there is nothing change. A go̱o̱rɛ ɣöö nɛ kɔn mi ti kɛ access kɛ jiöni ni kɛ, nyuuri ni gua̱a̱ cakɔ ji̱ jiö nyuuri thi̱n i̱ thiɛŋ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ka ci dual ni kɛn ji̱ Jubɛ. Mɛ kuala jiö yɛ share message mɛ ɛ ɣöö now we surprise them a lot. Kɛ ɣöö kɔn ŋäcnɛ more information ti kɔn ɛ lät within them. Ala ɣöö la kuek ɛ bäl before ɛ kɛn execution kɛn kɛn ɛ naŋ. Min kunɛ kɔn lɛ luäth thɔŋ ɛmi. So now ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan mɛ ŋot ɛ thilɛ dɔ̱mac mi cin waŋ ni kɛ 4 hour ni mɛ can mɛ thiaŋ liŋ ɛn tämɛ ɛ ɣöö there was a big disagreement between Paul Nam kɛnɛ wur cual i̱ Bol Mel. But now the dangerous thing now they find somebody mi mɔ gat nuäärä mi bi mi ci nɔmɔ bi ɛ kɛɛr. But the only thing that I don't know ɛ ɣöö gat nuäärä nɔmɔ kualɛ cɔl di. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te raan kɛ access ŋäc ram dɔ̱ŋ dee te mi ram mi tɛk Tiger kiɛ mi dɔ̱ŋ tɛk kuɔmɛ dan ɛn ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛn kumɛ Jubɛ tämɛ tɛk rɛw. Tɛk nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ wur cual i̱ Akɔl Ko̱r. Ɛnɔ kä national security tɛk kɛ tuunɛ mi cɛ build up. And then tɛk kɛ tuŋɛ dɔ̱diɛn mɛ ca nyɔk build up kä Tiger. What I don't know now, based on what I was told, ɛ ɣöö ɛ ram ɛ mi kuɛl a ram mi ca jek kä Tiger. Ɛmɔ bi ko̱r kulɛ naŋɔ kiɛ kuɛl a ram mi tekä nɛy tëë kɔn ɛ tekä national security. This is what I don't know. But cu plan kä ɣöö ɛn plan ɛ ca lat ni thiaŋ ɛ ca kɛɛr ŋot ɛ ni thi̱n kä ɛn two head art. Ciɛ kɛ wur cɔal Makuei Lueth kɛnɛ jɛn Bol Mel ŋot kɛ kä ɣöö ɛn plan ba dhil kɛɛr out. Ba dhil kɛɛr out ba today no matter what. No matter what ba dhil kɛɛr out today ɛn plan. As we speak, there's nothing change. But the only thing mi ci rɔɔdɛ kulɛ nyɔm a thi̱n ɛ ɣöö ɛn Paul Nam kɛnɛ wur mɛ cɔal i̱ Bol Mel ɛn disagreement diɛn ɛ ɣöö ŋot ɛ thi̱n ɛ reality. Ɛ reality. Kä ciɛ ɣöö kukɛ disagree kä ɣöö ca bi lät. Kɛn kukɛ disagree kä ɣöö hu ɛŋa biɛ naŋ. Okay. Nɛmɛ kɛl mi ba min kui̱ lɔ go̱o̱r ɣöö biɛ ciɛt kɛ ɣöö luäk nɛ kɔn. Kä luäk kɔn bä kɛ ɣöö nɛnɛ, the more we know, ɛn ɛ plan ɛnan ca dee go̱o̱r ɣöö ba naŋ mi ca ŋa̱c ɣöö cɛ kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ play kɛ kɔn. The more canɛ plan ci ŋa̱c la change kɛ jɛ within minute. Kɛ ɣöö mi thuɔ̱ɔ̱ni plan ɛ thiaŋ tämɛ cɛ dɔ̱ma cɛ dee ŋot ɛ tämɛ ka̱n ɛ yɔt. But ti lät kɔŋ ɛ ti cuɔrɛ kɛ guic ɛ ɣöö dɔ̱ŋ cik lät kä Jubɛ. Kɛ ɣöö mëëdan mëë näk kɛ nɛ kɔn ɛ ba plan door to door mëëdan. Ɛ ɣöö kɔn bä bɛ päär kɔn go̱o̱c a dɔ̱ma ca la wä ni nɔth. But now they know we prepare. A ɣöö ŋäc kɔn their plan. Ɛn nɛ move ba kuanyɔ la ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ nɛ right away. So ɛn tämɛ mɛ bikɔ ba ɣä go̱o̱r ɛ ɣöö ji̱n nɛmɛ jɛn dɛ min dɔ̱diɛn ca ɣä nyɔn jɛ mat jɔɔdɛ ɛ ɣöö ɛn tämɛ mɛ ci Bol Nam mɛ, I mean Paul Nam mɛ cɛ dee nyan thiaŋ. Ɛ ɣöö nɔ cɛ mission kɛ ɣöö mission ɛ thiaŋ ŋäcni ɛ ɣöö mɛ ca dee kɔn go̱r thiaŋ. Ɛ ɣöö dhɔr gat ramɔ ca dee kɔn bo̱o̱ni jɛ ni. Ɛn dɔ̱ma yɛ ca kulɛ wä yɔr. The good thing is mi dɔ̱ŋ ka la̱r yɛn in. Ɛn dɔ̱ma yɛ ca yɔr cikɛ kään in gat raay ɣöö. Ɣän cä lan i̱ ɣöö tɛɛkɛ mi kua̱kɛ support kɛ ji̱ IO, no. Ɣän cua lɛ rɔɔdɛ ɣän gat nuäärä. Mi tɛɛ gat nuäärä ti kɛn gat rɔ kɔn ti gua̱a̱m kɛ innocent. Ram ɔ bɛ wä ji̱ ɣɔ, ram ɔ ɛ innocent. A jɛn the only person nan kua care about it. Of course, tɛ ri̱wdiɛn ti ca wrong decision ca mɛk, nɛy ti ca wrong decision ca mɛk, ci kɛn nan kua care kɛ. Lakin tekɛ gaat kɔn tin bi kulɛ wä li̱w walɛ kɛ ciötdiɛn. But min göörä a ɣöö bi naŋ now, min kualɛ göörä ɣöö bä ben kɛ quick, ŋa̱t däŋä mɛ, ɛ ɣöö ɛn tämɛ, banɛ make sure ɣöö ɛn gat nuäärä nɔmɔ, car wi̱cdu, mi ji̱ ram mi ŋäc jɛ, ɛn gat nuäärä nɔmɔ, mi tɛɛ kä Tiger, kiɛ tɛɛ kä national security, ram mɔ dee accept a ɣöö bi mission mɔ bi naŋ ɔ, we need to find out. Ku la wä mi bi wä ba ɛn tämɛ ŋa̱cni jɛ wä plan thilɛ mi ciɛ cieŋ. Ɛn ɛ kɔn kä ca kɔn tämɛ ji̱ IO mi ca ŋa̱c wä nɛ, ɛn ji̱ IO gat mi car, mi ca ŋa̱c wä canɛ ti diaal ɛn kä ŋa̱c canɛ nɛ kɔn canɛ kä aware, bikɛ wä riŋ a lulut, ba na duɔ̱c telephone, tɔ lat kɛ tɔ ɛ kac, tɔ lat kɛ wä ta, run ba na bä bor piny. Nɛmɛ jɛn ci kɔn go̱r wä bi tuɔɔk. Min bekä kɛ rɛw wä tɔ. A wä, actually diɔk. Min nhiam ji̱n information bi share. La kɔn yɛ make sure cäŋ 1 minute, it take you 1 minute. Ɛn wä biɛ verify. Ko ci nɛ kɔn tämɛ kɛ vulnerable kä Jubɛ. Imagine wä ma yɛ gäp gäp di̱t ɛ thiaŋ mi ciɛ cu yuɔr dee raa rɔɔdɛ pur dee ŋa̱cni wee cɛ ku li̱w. Tämɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ ku ben thok duëëlɛ kuɛl wä wɛ raa dee rɔɔdɛ thiaŋ kä ji̱ tɛɛr. Please make sure wä nɛ ɛn min share, you know exactly a wä, okay. A cäŋ at least bila 85% sure. A wä mɛ share mɛ yes, mi especially mi share la raan, share mɛ dɔŋ kualɛ ruac in tämɛ, that's okay. Lakin mi nɛ ni jɛ yil kä yuɔr ŋa̱t däŋ. Make sure wä nɛ ram mi naan kɔn jɛ share la original ko la jɔjɛ kä ŋa̱t däŋ. La kɔn yɛ guic mi ram mi ŋi̱i̱ bi moc kɛ message privately. Ji̱n mɛ ci nɛ mɛ share ciɛ confirm mi cɛ lar yes, okay. That's good. Banɛ nɔm banɛ share can bɛ nɛ kɔn bɛ kä wä luä. Kɔn tämɛ nɛ kɔn tekɛ kɛ danger kä Jubɛ. Very dangerous situation. Guani wä bi kam ni kɛ accurate information. Ɛ mi nhiam nɔmɔ nin mi rɛw dɛ jɛn wä nɛ nɛ situation tämɛ ŋut dɛ jɛn the same cɛ rikɛ mi ci nɛ lar yɛ thiaŋ. The only thing mi ci rɔɔdɛ kulɛ mat thi̱n ɛn tämɛ wä gan nuɔ̱ɔ̱rä tɛ gan nuɔ̱ɔ̱rä mi ci accept ɛ wä ɛn duŋ ay wä nan ɛn mɛ ca bo̱o̱th thiaŋ mɛ bi wä ba ɛ jɛ ram mi nan bi mission ɔ bi kɛɛr. Ko Paul nam lo̱o̱ jɛ wä i̱ bɛ guɔ̱ɔ̱r i̱ dee Uganda i̱ ku dee Uganda kuɛ dɔl ɛ yɔt kɛ nhiam and then i̱ bɛ kɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. So ti ri kɛ kɛn quick information kɔn go̱o̱r wä banɛ bi share right now. Ko te kɔn kä very dangerous situation gaari. Guani wä nɛ kɔn banɛ kam mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kä gɔaa wä mi tɛk mi ci rɔɔdɛ nyɔk läni cien tämɛ gan nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ. Car wi̱du mi dɔ̱ŋ dee raa ram mi dee thiek ji̱ go̱o̱rɛ wä bi telephone yɔt bi thiek wä what is going on. Kä mi kui̱ yɛ, that's okay. Bi ɛ make sure wä message ɛmɛ ciɛ share ɛ bɛ dhil teni ram ŋäcɛ. Ɛ bi raan wi̱dɛ wä car wä ɣän ta̱a̱ kɛ gat. I mean ta̱a̱ kɛ dämaar mi dɔ̱ŋ tekä mi dɔ̱ŋ i̱ ram mi cikɛ support. Min kulɛ gɔaa lo̱ŋ wä mi ciɛ share message ɛmɛ luäk kɔn ɛn tämɛ. Ko dual ɛnan ɛ ci dual kɛ ti ŋäc kɔn kɛ tin tämɛ. You don't know. A ɣän ni tämɛ mi ciɛ share ɛn dädiɛn ɛ ram ɔ dɔ̱ŋ bɛ wi̱dɛ wä car wä mi ca wee i̱ tɛkɛ wun nuäärä ɛn tämɛ mi ciɛ accept wä bi mi ci ni biɛ wä kɛɛr bɛ wi̱dɛ car bɛ guiy wä mi kɛ ji̱ tiger. Bɛ guiy wä ŋa mi dee mi cär kɛ nɔmɔ dee lät. Kä mi kɛ ji̱ national security kɔn ɛ tekɛ Akɔl Ko̱o̱r bɛ guiy wä ɛ dee Indian ɛ ŋa la general mi dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ luäŋ wä bi nɔmɔ bi ɛ kɛɛr out. A dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ram dɔ̱ŋ ba wä yɔt kä ciɛ mani. Ti ri jɛn ta̱a̱ nan banɛ rɔɔdan luäk information kɛ jɛ. Ko̱mɛ nak kɔn kɛ 2013 door to door ɛ wä there was no real information ti accurate ti ba ŋa̱c wä yes nɛmɛ ja bi rɔɔdɛ lɛl nɛ nɔn tämɛ. Nɛmɛ jɛn quick information nan go̱o̱r wä bä la̱r yɛ. Ya jama. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti ri naŋ nɛ kɛ seriously luakä nɛ kɔn lo̱ŋ ɛn tämɛ. A biɛ wä ŋa̱c wä run ɛn min tɔɔdɛ la lɛli cäŋ la wi̱c ciɛr yɛ kulɛ liŋni biɛ ŋa̱c wä kuɛ nɛ kɔn ɛn tämɛ kuɛ kɛ serve kɛ Jubɛ. Kuɛ kɛ serve kɛ two thing. Min nhiam ɛ wä ba ŋa̱c wä mi lɛ rɔɔdɛ ilɛ ŋu. Rɛwdɛ gua̱n tɛɛr cɛ ŋa̱c wä thilɛ secret. Ŋäc kɔn mumnikiɛn diaal. Ram mi dee mi ŋäc jɛ nɔ la kuɛ scared to the point where cäŋ ni mi go̱rɛ wä bɛ la̱t cɛ bi wä la̱t. Kuɛ ŋäc jɛ ca plan kɛ ŋäc. Ku la wä ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ thilɛ wä ya plan kɛ ŋäc. Derɛ nɛ kɔn näk kɛ wä cäŋ cɛ ŋäc a kɛ ŋäc bɛ kɛ näk kɛ wä nyääk ni rɔɔdɛ. Nɛmɛ jɛn quick information ni kam yɛ a wi̱dan a te jɛn. Tämɛ ci dɔɔni 2 hour jiöni kɛ nɛ kɔn a kä teni dueli plan thilɛ mi ciɛ change. Until mi ca ŋa̱c ca thaak wäl run, okay. Bi ram wä gua̱a̱k go̱o̱rä mi cɛ kään cikɛ wä dual. Thaak wäl kä South Sudan, I mean. Iyɔ. So ti ri ɛ jɛn gua̱a̱k kuek go̱o̱rä wä bä la̱r ji̱n. Ɛni thank you for sharing. Thank you along ko bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ luä. Ɛni kuɛ tɛmal.